Pathian bia kan dihlak tuzing ah i hrawm u sih tiah kaa thimmi hi Biakam Hlun chung ah a si i Profet Isaiah cauk chung kha a si. Isaiah 52, Isaiah a ngan 52, a hme 13 in ka rel lai i 53 a hme 12 tiang dusa tein ka rak rel lai. Pathian bia ngaiṭi hna u sih. Bawipa nih aa thawh i ka sal cu a rian ṭuanmi ah khan khua-awng a tong lai, a lian a ngan lai i upatnak a hmu lai. An rak hmuh ah khan mi tampi cu an khuaruah a har. A muihmai cu a rak rawk tuk hringhran i minung hmanh a lo lo. Sihmanhsehlaw atu cu miphun tampi kha amah an hmuh tikah an khuaruah a har lai. An khuaruah a har tuk ah siangpahrang hna cu ar ko in an um lai. An hngalh bal lomi thil kha an hmuh lai i an hngalh lai, a ti. A ngan 53 a me pakhat in ka hun rel lai. Mi nih khan an leh i atu i kan chimmi hi aho nih dah an rak kan zumh khawh hnga? Hi thil ah hin Bawipa kut aa tel kha aho nih dah an hmuh khawh hnga? Vawlei car i a kheumi thingkung bantukin a sal cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duhning a rak si. Zoh kan duhnak hnga dingah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo, iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo, zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temhnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak bual in damnak kan hmu. Ka hun lenh deuh lai i a hme pahra in ka hun peh lai. Bawipa nih aa thawh i temhnak a in cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai. Cun amah thawngin khua ka khanmi cu a tlam a tling lai. Fahnak a in hnu ah lunglawmhnak a hmuh ṭhan lai. Ka inmi cu pakpalawng a si lo ti kha a hngalh lai. Amah cu a dingmi ka sal a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu a in lai i annih cu zumh awk tlak a simi ka mi ah a ser hna lai. Cucaah amah cu upatnak hmun ka pek lai. Milian mingan le miṭhawng hna lakah hmun ka pek lai. A nunnak kha i awṭawm lo tein pek a sian i misual mi kha an inn ding cu a innpi hna, a ti. Saskhoi ah kan ngeihnak caan si lai. Uchung nih solfa cawnnak kong a chim i khua phun hnih a ka ruahter. Solfa cawnpiaktu nih hin daw hi daw lai le daw niam tiang lawng hi kan nu le hi cawnpiak hna selaw ka duh. Kan nu le hi daw sang sau deuh nan cawnpiak hna cun chungkhar kan celh hna lo. Mah ca cun hmailei ah siangbawi zong kan nu le solfa na cawnpiak tik hna ah daw lai tiang lawng na cawnpiak hna lai. Sang tuk i innchungkhar kar hlan kan hrui ahcun kan celh bak lo. Kha ka lawm. Vikhat ka chim cangmi pakhat a si. Kan fale hi caan zoh nan thiam tuk i bia kan in upat ngai hna. Platform cungah hin an ṭhu i bia an i ruah i nizan phungchimmi bak cu ka uar tuk a ti. A hawipa nih khan ziah zeizawn te kha dah na uar a ti. A vun chim i a donghnak ah a timi te kha ka uar tuk a ti. A cung nih tunai chimmi kha si i mah cucun nan i cinken huaha lo dingmi bia sau tuk chim zong cu nan hmai khah si lo. Bible zong ah hin tuah hlah timi hi tuah duhmi kan si i tuah timi tuah kan duh lo cu. Mah ta cun nihin cu i cinken u tiah kaan cah hna lai lo. Philh ko u ka chim hngami hi. Thawngṭha kan chim hngami hi philh cia ko u ti kha vei ah hun chim ta ka duh i caan ka hmuh ca hin tampi kaa lawm ti kha lunglawmhnak tawi tein hun chim ka duh. Tuchan cu kan chan hi khuaruahhar tuk a si hi media pawl zong hi vei khuaruahhar an si. Anmah duhnak kan phungchimmi zong hi anmah duhnak te lawng khi an tan i post an hmang. Cun nannih zong hi nanmah duhnak te lawng kha rak ngai ve ko. Cucun nanmah right a si i nan ngaih duh lomi kha cu rak phiat ve ko, rak hnawt ve ko. Mi cheukhat nih fiction tiah Mirang nih an ti serchommi a si tiah a timi zong an um. Cheukhat nih ah a si lo teke reality bak a si tiah a chimmi zong an um. Cucu tuanbia te pakhat chim ka duh i 1507 ahhin a si. 1507 France ram ah a si. Aa daw taktakmi, aa kom taktakmi hawikom pahnih an um. Cucu Hans le Alfred tiah an auh hna i an pahnih te hin misifak ngai an si. Alfred hna cu an chungkhur khar hi an torual tuk. Hans zong mah ṭhiamṭhiam a si. Asinain an i ton fate hi saduhthah an ngeihmi hei si kho si tiah saduh an thahmi kha an i ceih peng. Asinain a phi in chuah kho lo. Caan cu hung kal lengmang i vikhat cu an i tong i cu an saduhthahmi cu zeitindah tlam kan tlin khawh lai? Ko cun zeitindah account he kan phu khawh lai timi kha an i ruah. An pahnih in an lung chungah a chuakmi cu asiahcun lam pakhat a um ko. Kan pahnih in hi kan saduh kan thahmi an duhmi cu paci saya si an duh. Zuksuai thiammi si khan duh. Cucaah kan pahnih in kai awk a ṭhat lo caah kawngpan kan hlan lai i voihfung kan, kan tuah lai kan zuh lai i a hmumi nih a hmumi a pauhmi cu sianginn a kai lai i a pauh lomi a sungmi nih rian a ṭuan lai i sianginn a kaimi kha a school fee vialte a liampiak lai an ti. An pahnih te cun hnatla tein kawngpan cu an hlan i dingka pia te kha an hlan i an vun tlak tik ahcun Al, Albrecht an timi pa nih khan a pauh ai. Pasal an si caah acu an biakam ning te cun caan a hung tling i Albrecht cu Italy ram Venice khua ah paci sui ding in paci tinṭan kai ding in a kal. Hans cu anmah France ram ah meihol khor ah rian ṭuan aa thawk ve. Ni le caan cu a hung kal i a thla in a kum in a hung rau i kum zeimawzat a rauh hnu ah khan a hawipa Albrecht cu paci an sianginn i paci tinṭan a kaimi hmanh ah distinction hawi hlei in a thiam mi pa aa chuah i hlawhtlinnak teinak he France ram ah cun a rak kir ṭhan. Hans zong nih cun zeitik ah dah ka hawipa hi a rak kir te lai ti kha a rak hngah zungzal ve. Nikhat cu France ram ah cun an i tong i an hawi an, an kawi fate cun Albrecht nih cun Hans cu a hmuh tikah hin a chawnh zong a chawn kho lo. A kut a zoh i a kut hi hlan lio a no deuh lio i an caan zeimawzat an rak i ton lio i a kut a nem tukmi a kut kha a zoh tikah hin a kak dih. Hma lawng te a si. A hmai kha a zoh i cu a hmai zong cu hlan lio bantukin aa dawh ti lo. A rawk dih. A chawnh zong a chawn kho lo. Albert cu a mitthi a tlai. Chawnh lo te khan a um. A zal chungin sohtan an ti. Paci suinak te kha Aa chuah i cu a hawipa cu a pek. Cu Hans nih cun paci sui thiam a ruk duh tukmi a kut khan sohtan cu a tlaih i a tlai kho ti lo. Cu tluk cun a kut zong kha a rak rawk dih. Albert cu a ngaih a chia tuk. Asinain Han zong cu a ngaih a chia tuk ve ko nain a mitthli a tla ve ko nain Albert i a ngaihchiatnak le Hans i a ngaihchiatnak kha aa khat lo. Albert nih cun Hans i a dawtnak Paci tinṭan a kai i paci sianginn a kai i cu paci sianginn a kainak ah distinction tiangin a hmuh khawhnak a zeizong vialte tlam a tlin khawhnak hnga ding caah a nunnak Mirang holh cun sacrifice a rak i tuah. A nunnak vialte kha a caan vialte kha aa tinhmi a pantaing a kawl vialte kha a hlawt a kaltak dih i a hawipa caah a pek ti kha Albrecht nih a hun theih chinchin tikah cun a lung a kuai chinchin. Cucaah Albrecht nih cun paci te zuk te a suai i a suaimi cu tite i thlacamnak kut te khi a si. Cucu praying hand ti zong an ti. Cun anmah nih an hmanmi biafang ning si ahcun work worn hands an ti. Rian a ṭuannak ah a kut a ṭet dih a rawk dihmi kut tiah min a pek i cucu a hawipa philhlonak ah a chiah. Nihin ni tiang cu hmanthlak te cu Austria timi Europe ram ah khin an a um i cu hmanthlak nih a langhtermi cu hawikom cung i a hawipa nih sacrifice a nunnak aa pekchanhnak le a hawikom cung i kawhholh kan chim si ahcun tetsa a ngeihnak a dawtnak hmelchunhnak a si. Pathian nih a hei kan dawt khawh ning Pathian nih kan zawn a kan ruah khawh a hei kan kan ruah khawh ning Amah muikeng in sermi minung kan va ṭhat lo ve ning, kanmah duhnak kan tuah ruangah Pathian a ngeih kan chiatter ning. Cun nihin kan chan sining ah nu le pa nih fale hi tluk kan in dawt hna i kan fale caah kanmah le kan sining tein kan ti khawh tawk, kan ṭuan khawh tawk kan hei ṭuan i kan hei in zoh hna. Cu lio ah fale cheukhat nih nu le pa zei rel lo nan um te hna kan hmuh tikah hin thinlung na celh lo. Cun Baibal cawnpiak ning kan chim si ahcun Pathian nih a hi kan dawt tuk ning amah a sinak fapa sinak Khatlei cun Johan Thawngṭha cawnpiak ning kan chim si ahcun a ngeihchunhmi te fapa dawh te kha vawlei cungah a hun thlah i vawlei mi nih misual mi hna nih kan duh paoh in kan tuah i kan tuk kan velh i kan hrem i vailam cung kan thlai. Minung mui hmanh lo loin kan tuah. Minung mui hmanh keng loin kan tuah. Ihnak hmunhma hmanh ngei loin ruakvuinak hmunhma hmanh ngei loin cu Pathian Fapa cu minung nih hin kan tuah. Asinain Pathian cu aa lawm. A dawtu a thlahtu a pa Pathian cu aa lawm. Zeicah a Fapa Jesuh Khrih a innak thawngin nannih kan nih damnak kan hmuh. A Fapa Jesuh Khrih a thihnak thawngin nangmah le keimah nih khamhnak kan hmuh. Mi tampi nih ruahchannak kan ngei, ruahchannak kan hmuh. Cucu Pathian i a kan dawtnak a si. Zeitluk in dah a va sunlawi. Profet Isaiah nih a chimmi ka hun relmi kha a si. Zoh ah hin duh a nunnak zeihmanh a um lo a ti. Iang zong zeihmanh a ngei lo a ti. Thah dingah an hruaimi tufa bantukin awn au lo tein a kal. A ngaingai ti ahcun amah nunnak lawng khi i ruat sehlaw thi a hauh ṭung lo, inn a hauh ṭung lo. Amah caah thil tampi a tuah khomi Pathian fa a si ko ṭung. Sihmanhsehlaw zeicahdah cu thihnak cu aa ham kan ti si ahcun cu thihnak nih cun dawkaw nunnak cu a chuahter cu. Cu thihnak nih cun dawkaw damnak cu a chuahter cu. Cucu a thiangmi, a sunglawimi pekchanhnak sacrifice timi cu a si. Living sacrifice ti a si i living sacrifice timi mirang biafang a hman i cucu a nung in pekchanhmi raithawinak tiah Rom cakuat chung ahcun kan hmuh. Rom 12 chungah khan pakhat pahnih chung khan a um. Cu living sacrifice timi biafang chungah thil pathum a um. Amah Mirang biafang in hun rel ta ka duh i a pakhatnak cu sacrificing comfort a ti. Laiholh cun mi zapi nih luatnak an hmuh khawhnak hnga ding caah kanmah nih serem te i kan ummi hi sacrifice tuah hau. Kan nolh ṭhan lai. Sacrificing comfort timi cu kan mizapi nih luatnak damnak an hmuh khawhnak hnga ding caah serem te i kan ummi hi kaltak a hau ti khi si. A pahnihnak ah a chimmi cu sacrificing time a ti. Kan caan caan sunglawi kan ngeihmi hi a lak in hman ding a si lo. Kan pawngkam caah ṭhathnemnak a um a si ahcun kan pawngkam ca ṭhathnemnak ding a si ahcun cu kan caan cu kanmah ca hmang loin zapi ca mi ca hman ding kha a kan duhpiakmi cu a si. Cun a donghnak ah a chimmi cu sacrificing personal goals a ti. Hans nih paci suai thiam cu a duh tuk ko nain a hawipa caah aa tinhmi cu a kaltak i paci tinṭan ah kai loin meihawl khor tu ah khan kal kha a chiah i cu nih cun a hawipa kha hlawhtlinnak teinak a pek. A hawipa cu Hans thawng cun vawleicung ah minthang ah a cang. Cu bantukin Hans zong cu a hawipa thawng in vawleicung mi vialte nih upatmi pa a cang ve. Albrecht i paci suai a thiamnak lawng kha minung nih an thei ti lo cu. Albrecht paci suai a thiam khawh nakhnga ding caah hnulei a rak dirkamtu pa a nunning kha ahohmanh nih an philh kho lo. Cu bantuk nun i ngeih ding cu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Voi tampi ahcun kannih nannih kanmah ca ṭhatnak le hlawknak le miaknak lawng pe kan kawl cu. Kan miphun caah nang le kei zeizat dah sacrifice kan tuah, pekchanhnak kan tuah, raithawinak kan tuah. Zion Tipil Khrihfabu caah kan sang le kan veng caah zeitluk dah kan caan kan pek. Zeitluk dah serem ngai i kan ummi caan hi kan kaltak i ram ca rian kan ṭuan, Pathian ca rian kan ṭuan. Mi nih hin mino hna zong bia cah kan duhmi hna cu nan caan hi a sunglawi tuk. Asinain hi a sunglawimi nan ngeihmi caan hi nanmah nih man ngei tein nan hman a si ahcun thaizing ahcun cu nan caan man ngei tein nan hmanmi a theitlai cu nan zun ve lai. Asinain nihin nan ngeihmi nan caan hi nanmah duhning saramnak in nan hman a si ahcun thaizing ah zeihmanh nan si ve lai lo. Cucaah kan caan hi ṭha tein hman kha hau, hman thiam kha hau. Cucu cang a karlak te hun tenh ta ka duhmi ka si. Living sacrifice timi hi a dangpi va cuanh i va zoh i chim kha hau lo. Chunchun zanzan aan zohkhenhtu na pa, na nu an kut kha va zoh. An ke kha va zoh. Na nu nih an dawtnak, na pa nih an dawtnak, na nu nih na pa nih, ka nu nih ka pa nih zeitluk in dah ka dawt ti kha an hmurka in an chim hmanh hna hlah seh law an nunnak in an chim cu. Na nu kut kha va zoh hmanh, nangmah kut he aa lo lai lo. Nang cu rian na ṭuan bal lo caah na kut a no tuk lai. Na pa kut kha va zoh hmanh, nangmah kut he aa lo lai lo. Zeicaah? Nang cu rian na ṭuan bal lo caah na pa cu nangmah ca rian a rak ṭuan tuk caah a nunnak aa pekchanh tuk caah khan a kut a rawk dih lai. Cucu nu le pa nih a kan dawtnak a si. Cu hmanh ruat loin nu le pa thangchiat i cung i zai i duhpaoh khua a sami fanu fapa kan um sual a si ahcun ṭih a nung tuk. Kan caah ṭih a nung tuk. Thluachuah hmuh lonak si. Chim hau loin zeitluk in dah ka nu nih a ka dawt, ka pa nih a ka dawt ti theih na duh taktak a si ahcun na nu na pa kutke te kha va zoh ko. Aa hrukmi hni le puan te kha va zoh ko. Cu nih cun nu le pa dawtnak kha a langhter, sullam a ngeihter. Pathian dawtnak cu rili bantuk a si. Kan tahchunh khawhmi ah rili lawng in tahchunh awk a ṭha. A dai tuk. Cu rili cu a puanmi te a lo nain minung fimnak in tah awk a ṭha lomi a si. Cu bantuk a thuk i a kaumi dawtnak cun dawkaw Pathian nih a kan kilven cu, a kan zohkhenh cu. A fapa Jesuh Khrih vailam cung an thlai lio ah a fapa nih a timi bia kha philh hlah usih. Ka Pa, ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? Zeicahdah na ka kaltak? a ti. A pa ca zongah lung a fak. A fapa Jesuh Khrih ca zongah zoh ah tuar a har. Cu dirhmun ah an pa fa in an dir. A pa nih hlawt lo awk a ṭha lo. A hlawt lo ahcun sualnak hi thah khawh a si lai lo. A thi kho lai lo. Cu sualnak a thih khawh nakhnga ding caah a fapa cu a hnu a chit bak a hau. Cucu Pathian nih kan cung i kan a kan dawtnak zeitluk in dah a kan dawtnak a thuh a kauh ti a langhternak kha a si. Cu bantukin a fapa vailam cung i a thih zong cu nangmah le keimah ca a si ko. An tuknak vual in dawkaw damnak kan hmuh cu. A hnak foi in an chutmi thisen in thawng in dawkaw sual ngaihthiam kan si cu. Cu tluk in a kan dawmi Pathian dawtnak hi ruat sawhsawh men, ruah sawhsawh men a za lo. I nunpi a hau. Pastor te nakin kan member pawl hi thawngṭha nan ngai deuh. Cun thawngṭha a ngaimi paohpaoh hi vancung khuakai si selaw na kan kai khan dih cang lai. Asinain Bible nih hi zoh hmanh u, rel cio hmanh u, rel ṭhan hmanh u. Bible cu rel sawhsawh uatṭhuh bantuk a si lo. I nunpi a hau. I nunpi a hau. Na nunpi ṭung lo ahcun na nunnak a santlai lai lo. I nunpi, na nunpi bak ahcun na caah hlawknak a um. Na nunnak ah i seh chih, i tlaih chih. Hla cungah Bible kha fek tein i tlaih ti bantukin cu Pathian bia cu fek tein naa tlaih a si ahcun cu Pathian bia nih cun na nun hi aan ciah lai i aa thleng thluahmah ko lai. A nakmi na nun kha a rang thluahmah ko lai. A thurmi na nun kha a thiang thluahmah ko lai. Ruahnak ṭhalo in a khatmi na lungthin na nun kha a thiang thluahmah ko lai. Lungthin ṭha, lungput ṭha, ruahnak ṭha kha an pek ko lai. Cucaah minung nunnak thlen timi hi a foimi thil ah ruah ding a si lo. Minung nunnak thlen cu a har tuk, a har tukmi a si. Minung lungthin cu a zer tukmi a si. Damh khawh ti lo tiang a zawmi a si. Cu vialte a damter khotu cu Pathian dawtnak a si. Asinain dawtnak taktak kan timi cu sacrifice loin pekchanhnak um loin a ngah lo, sullam a ngei lo. Cucaah nihin ah kan dihlak kan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu Albrecht le Hans an i pehtlaihnak. Albrecht nih a hawipa Hans cu a zoh i hlan bantukin a kutke zong a si ti lo, a muisam zong hlan bantuk a keng ti lo. A ruah tikah a ngaih a chia i a mitthli a tla, a dang a khar i a chawn kho lo. Sihmanhsehlaw Hans nih a hawipa Albrecht cu a zoh tikah mithiam ah a hun i chuah. Mi nih upatmi hmaizah bia a hun i chuah tikah aa lawm tuk. Lawmhnak mitthli Hans nunnak in a luang ve. Cu hna pahnih tuanbia cu zeitik hmanh ah pakhat hi kaltak i pakhat lawng cherh awk a ṭhami a si lo. An kal ṭi zungzal. Khrihfa kan nun cu ma cucu dawkaw a si cu. Nihin ni na ngaihchiatnak nih hin thaizing ah lawmhnak a chuahpi lai. Nihin na retheihnak nih hin thaizing ah lawmhnak a chuahpi lai. Nihin ah khua na ruat i zeihmanh na ruat kho lo, na pemh kho lo, na hlanh kho lo. Lungrethei in hngelh lo na um. Asinain thaizing ah cu nih cun thil ṭha tampi a chuahpi ko. Cucaah sacrifice kan timi, raithawinak kan timi cu theipar a ngei zungzal. Saṭil a zuami kong kan chim si ahcun saṭil a zuami nih saṭil tam deuh an zuat i felfai deuh in an zohkhenh khawh hna paohpaoh ahcun an i hlawk ve ko. Asinain saṭil a zuami ciocio thlah sawhsawh a thlahmi pa cu a saṭil chungin theipar tlawmte lawng a zun ve. Zecaah a zuatmi saṭil cung i caan a pekmi a tlawm tuk. Cucu nihin zumtu vialte hna kan nun zong ah hin kan caan, kan nunnak, kan sining chanchia caan chia lak kan um caah um sawhsawh hlah usih. Hi chanchia caan chia chung hin thil ṭha zeidah ka tuah khawh lai? Ka miphun ca zeidah thil ṭha ka tuah khawh lai? Ka ram caah zeidah thil ṭha ka tuah khawh lai ti hi ruat hna usih. Kan ruahnak hi innchungkhar khar lawng ah chia hlah usih. Sang in Hakha khuapi le kan ram chung huap in khua a ruat khomi lungput khuaruahnak ngei hna usih ti sawm kan duh hna. Zeicaah Pathian nih a kan thim hi thim sawhsawh a si lo cu. Zumtu kan si hi zumtu sawhsawh men kan si ding a si lo. Na nunnak ah ka nunnak ah zumtu kan sinak theitlai hi a zeimaw te tel a tlai ding a si. Cu bantuk a tlai kho lomi nun kan i ngeih a si ahcun cucu zumtu nun ti awk a ṭha rih lo. Cucaah cun nihin ah kan ram thil sining hi zapi nih kan theihmi a si. Thinphang in kan um, thlalau in kan um, nizan ti ni hrawnghrang thil a cangmi kong zeitluk in kan thin a phan kan thlah lo. Hi lio caan ah Pathian thlarau lamhruainak dah ti lo zeidah bochan awk kan ngeih. Hi tluk i hi tluk lio caan i kan nun rih zong hi Pathian nih a kan duhpiakmi um ko. Pathian nih aan duhpiakmi um ko. Cu Pathian duhpiakmi cu zeidah a si ti kha ṭha tein kawl law na nun hi Bawipa caah hman i zuam hmanh. Na nun hi innpa caah hman i zuam hmanh. Na nun hi Khrihfabu caah hman i zuam hmanh. Thaizing i kiptu i na zun hngami theitlai cu tampi a si. Pathian Fapa vailam cung i an thahnak nih vawleicung mi vialte zumtu vialte cungah hnangamnak a kan pekmi hi zeitindah a cawk khawh? Zeihmanh in cawk awk a ṭha lo. Cu bantuk in nunnak pakhat te pek in a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih a dawtnak a velngeihnak Fapa ngeihchun pek tiang a kan dawtu kan Pa Pathian nih a kan dawtnak a velngeihnak hi nang le kei nih nihin ah a sawhsawh in ruat hlah usih, chia hlah usih. Man ngei tein kan nun hi Bawipa ca i pe ve usih law na thih hnu i na nun ka ka nun ka pe lai ti cu ka upat hnu ah ka nun ka pe lai ti cu lih a si, hrokhrawl a si. A caan nihin ahhin Pathian nih kan nun hi amah caah hman a kan duh ti kha philh hlah usih tiah ca kan duh hna. Philh hlah usih tiah ca kan duh hna ka ti na khan nan philh thiamthiam ko lai cu. A philhmi va philh ko zei ti awk ṭha. Asinain Hans le Albrecht timi min pahnih te kha cu philh hlah u law zeitluk in dah pakhat le pakhat cungah zumh awk tlak in an nun. Cu nih a langhtermi cu Pathian nih a kan dawtnak hi zeitluk in dah a sunlawi. Kan caah nihin ni tiang zumh awk tlak tein a nunnak a pek i a caan a pek i a thisen a luanter i innak fahnak vialte a ing a tuartu Pathian dawtnak kha nangmah le keimah zong nih philh hlah usih. A lakah chia hlah usih ti kha tuchun ah sawm kan duh hna. Ka lawm. Pathian nih kan zapi caah thlawh kan chuahpiak ko seh.